Jumolo ma pinasa tu boru ni raja i. Dok ma mauliate otik inang. I do. Shalom. Jadi untuk semua naposo Mahanaim, terima kasih banyak sudah datang ke acara resepsi kami. Kiranya Tuhanlah yang memberkati semuanya naposo. Terima kasih. Simpel do ate. Padat dan jelas, i do mauliate. Shalom, horas ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. I do bah, tongtong do mandok mauliate tu adopan Debata. Siala asi dohot holongna na mandongani hita, boi dope hita marhahipason di apala partingkian on. Di antara hita sude, dia juga tamu-tamu kami. Apabila kami dalam bahasa Batak, mohon maaf, Bapak Ibu sekalian, ya. Jadi, nian mansai holong do rohamuna, tarlumobi ma hita naposo HKBP Mahanaim ate. Siala sada do hita, saulaon do hita, i do mansai las do rohanami tutu mangida torop ni na ro ni, molo binereng puang situasi saonari, songon i do ras ni udan ate. Alai bulus do rohamuna ito nang abangnami, borhat sian bagasmuna sada-sada be. Siala ni i, ndang adong be ra di ginjang ni hata mauliate na boi pasahatonnami. Asa tutu ma dohonon songon hata ni natuatua, asa bagot na marhalto ma diagatan di robean. Horas hami na manjalo marhite hata nang tangiang na pinasahat hami singkat. Tung gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Jadi na mardomu sirang pe annon hita sian bagas on, tongtong ma dohononnami songon hata ni situatua, sahat-sahat ni solu ma sahat di bontean di Tigaras, leleng hita mangolu, sai tongtong ma di bagasan panggabean jala horas-horas. Mauliate ma.